Hello guys, ngasisu mayam gidamagta mayam ne handok thoidongna khangnaraba misakamani matam amadi yamna hit chakkiba phawgiba mayamna yamna pamnakiba adugumba actress amagi wari oigadoini Amisha Patel adudi Amisha Patel gi wari si kamaina tawgi habadu hawbadagi hawna loiba phaw khangmina se amse thamjaraga ngasi gi wari si matang sida hawjarage mayamna thoidok hendokna khangnaraba Bollywood ki misak amakaki punsi gi matangda taminagadoini ngasigi video sida magi punsi wari aurakpadagi background schooling career horakpa magi struggle film de yaukraba mayam se khangminagadoi mahangna Bollywood ta kamdona changki mai paklaki habagi life story amadi complete biography une taminasi Amisha Patel mahaksi 9 June 1975 ta Mumbai Maharashtra gi lairik laisu haiba influential oiba Gujarati family amada pokibani Magi mapa Amit Patel businessman amani aduga mamana Asha Patel kawe Siddhi Punjabi manung chanba oigadoini doinena Amisha si prominent Indian lower political barrister Rajni Patel gi masuni magi mabok tu Indian National Congress ki leading member masu oirami amadi Nehru Gandhi family ga su yamna naknaba misak amakhakni Amisha gi younger brother amasule Asmit Patel kawe Mahaksu actor ama oina Indian film industry sida leini angang oiringai dagi Amisha si dance da thawai yaujaraki Bharatnatyam su mahakna chahi manga surpa matamda trend thoki magi family na di lairik laisu da focus ta honing amadi discipline amaga loinana yamna phajana takpi tambiramki Amisha si brilliant student amasu oire the prestigious cathedral amadi John Cannon School Mumbai da lairik tamki mafamdu da magi final year da head girl su oiraki School tambalo selaba matungda mahak United States da higher education gi damakta tamba thaki Tufts University Medford Massachusetts hariba Boston gi manakta leba university sida tamki hawrukpa matamda di biogenetic engineering tamlaki adubu kona economics ta onthoki bani adumna graduate student ama oiki mahak theater gi satri su oiramki media amadi art perform tawbagi course tamki Graduation loiraga mahak atianba matamgi oina economic analysis oina thabak tawramki Khandwala Securities ta mahak Morgan Stanley US tagi job offer fawba laki adubu mahak ne yakide reject toki acting pamjaba amadi creative art laibana mahak India da laki mafam sida mahak Satyajit Dubey theater group da yauki aduga stage placing da su saruk yaki Amisha na Bollywood ta changlakpasi soibadagi changkhibani haibasu yai 1999 da Rakesh Roshan na mangonda magi machanupa Hrithik Roshan gi debut film Kaho Na Pyar Hai gi damakta role offer tauki tasengbadi role si Kareena Kapoor gi damakta semkhibani adubu fallout oirakpa maramna Amisha bu cast toki film si 2000 da release tauki amadi super hit chu oiki film si da mahakbu overnight star ohenbiki magi natural performance phrase fees loinana Hrithik ka makhoi ani gi chemistry dubu chauna minungsi phangki chahi dugi matungda mahak Telugu film Vadri da Pawan Kalyan ga kuminarki film do commercial success oiki adumakpu mahaki biggest blockbuster di 2001 da tholaki Anil Sharma ge patriotic love saga Gaddar ek prem katha da Sunny Deol ga kuminaki ba movie ni highest grossing Hindi films of all time oiki loinena Filmfare Special Performance Award su fangjaki makhatana film khara haiba taragadi Hamras 2002 Filmfare Best Actress nomination funky amadi Ye Hai Jalwa 2002 masigumnaba magi mai paklaba movie komki adubu 2003 dagi magi career sida mai pakpagi mami hantharaki haibadi mami hantharakba uba phanglakhiba mayam movie Parwana a mujhe अच्छे लगने लगे amadi Jamira hariba movie singsa flop chatki 2003 dagi 2006 phawba Amisha gi film khara unsuccessful oiraki amadi mahaki script choice tugi damakta criticize tawbiba adugumlaba awaba kaya ama mayoknaki adubu 2007 dadi Honeymoon Travels Private Limited amadi Volvolaya da supporting role oina kumlaki madudagi mahak tongan ba film singse special appearance oina amadi stage show da oina thokba horaki 2011 da mahak masagi production house ama launch tawraki Amisha Patel Productions haidana magi marup Kunal Komarga tauminabani production house tudagi major project ti puthorakti kona amuk mahak Race 2 2013 Shortcut Romeo 2013 Bhayaji super hit 2018 da uba phangki mahaki oina
mayamna hena ningsinggadaba film haiba taragadi 2023 gi Gaddar 2 da mahaki role Sakinabu reprise toki. Film si chauna hit chatki, one of the highest grossing Bollywood films of all time hoiki. Among hana spotlight ta lakpa ngamki. Mahaki achievement gi matang da haiba taragadi Filmfare Special Performance Award for Gaddar 2001, Zee Cine Award for Best Female Debut Kahona Pyar Hai, nomination for Filmfare Best Actress Hamras, Mahaksi Khwaidagi Masak Phajaba amadi Promising Actress Singduda ama oina khangne. 2000 horakpa matamdadi mahak global stage show kayada amadi concert tasu participate tawre. Social work supporting causes haibadi animal welfare, PETA, tsunami relief, human trafficking awareness, literacy campaigns, masina chingba saruk yahan. Amisagi personal life si matam pumnamakta media da scrutiny gi makhada adumak lay. Mahakna filmmaker Bikram Bhatt ka long-term relationship ta lairaki 1999 dagi 2008 phawba adumaina lainarkhibani. Makoigi relationship to report amagi matung inna aap mujhe अच्छे लगने लगे hariba filmmaking manung dagi horakpani hainai. Amisana kona hierarchy relationship tuna magi career da yamna sokhalle haidan. Maki major roles kaya ama hunduklam ki amadi magi imunga su lapna lainarakhiba oi matam sida. Bhatt ka kainaraba matung da London based business Kanapuri ga chahi kaya det tawki. Relationship su 2010 da loiki. Madudagi mahak magi personal life ki matang da private oiki. Loinena limelight tagi su lapna laiki. Controversy kya yamna lagi habadu su haijarake. 2006 ta mahak Mumbai airport ki Air India staff ka sport toba uki. Mahak na misbehave tawi haidana hai. Problem si kona resolve su toki. Mahak ka magi family ka maru oina magi parents ka yanadaba laiki. Mahaki career pick tat lainingai financial matter gi damakta. Maduna media gi su coverage ama oina oiki. Mahak na magi mapabu magi finance mismanagement tawi haidana accused toki. Adumna imung manung yanarakta mari yanarakpa. Adagi mahak actress Bipasa Basu gasu akoigi cat fight tawi haibagi rumors su leiki haibitari. Adubu mahak na publicly deny tawi. Mahak na kanagumba amatabu chentahanba pamdi. Leisu leite haidana hairiko. Chahi kharanigi mamangda mahak legal complaint mayoknaki. Ishagi matangda producer ga Desi Music haibu movie sigi project manung dani mahak masagi Vanner Makhada tawba film oigadani. Mahak awaba nungaiba kaya ama mayoknai. Adubu amisha Bollywood ta well known name ama oinale. Mahaki elegance screen presence amadi mahak na masagi iconic roles singi damakta khangnari. Gaddar 2 success oiraba matungda mahaki star power amuk hanna uba phanglakibani. Loinena anauba roles singi damakta offer su lakna. Mahaki film anaugi matangda long list lairamdaba yai. Adubu Indian cinema gi damakta mahakna thamlamba legacy maru oina Gaddar gumba movie ama thamlamba se yamna nungaiba amani. Masi haraga ngasi Amisha Patel gi wari asi matang sida loshenjarage matung dabada su nungaiba kanagi wari puduna la o habado aduda akoi comment box dum habiram habse thamjaba loinena ngasi gi damakta di kainarsi mathang gi wari da mayam puna thingnarsi ya fari.